que onda tu pecho, arriba las manos, caballo moreno, penetra tu barrio, enseño un rola, cero rock, back, frente, plástico, esto pa' la gente. Oops. That seems like a thousand years ago. I fought my way out of that cave. Became Iron Man. Realized I loved you. I know I said no more surprises, but I was really hoping to pull off one last one. Ha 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 ha. Ba ba da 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 da. Então foi assim que você não se comportou, né? Então você está fora.